Киһи аһыыр аһын иһит нөҥүө иҥэринэр. Хайдах туох иһиттэн аһыыргыттан доруобуйа эмиэ тутулуктаах. Бүгүҥҥү биэриибитин биһиги туой иһиккэ аныыбыт, күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Төрүт дьарыгы биһиги наукаҕа олоҕуран эһиэхэ сырдатабыт. Бүгүн той иһитин туһунан кэпсэтиигэ научнай үлэһит, инженер дэлээх Василий Николаевич Тагров кыттыһар. Үтүө күннэр. Дьэрэ той интэриэһинэй айылҕа материала эбит. Кини уратытын туохха көрөххө сөбүй? Туой уосанан туох диэн кытаккыйдаатым кэлин үлэлии дьоммун били айылҕалаах тиһими бия айылҕа окуонугар олоҕуран үлэлиир эппит эт үлэлиэх наада эбит онно ол курдук холобура кини били морсойдук эттэхэ атыыра да тыһыта диэн баарыхаев а так диэн наука отрицательный уонна положительный зарядтар диэн аахсаллар ба научный тыла так була айылҕатына көрүнү холобура атыырдаах тыылаах диэн аны буолла тапсар тапсыбат тойдар диэн бааллар усынан аны той ыллыҥна барда аны оҕотох тойта эмиэ туохта таххабат дьигинэн туох да иһиттэ таххабат туохтан таххабат аны кирпиччэ баар таххана но холобур үчүгэй иһит ылар иһин буоллаххына үчүгэй материал ылар буоллахха эмиэ учуоттуохха наада кини там научная тылынан отрицательная положительная зарядтарын диэн ата куоллаана барыстырдыгатта хатыырын уонна тыһытын диэн ба Бу биэс столбутугар бүгүн дьэ интэриэһинэй араас көрүҥнээх иһит турар. Кини дьүһүнэ бу айылҕаттан кэлбитин туох да кырааската суох, эбилигэ суох, бэйэтинэн турар иһиттэр. Бу хайдах оҥоһуллан тахсар барыта? Барыстырдыгатта үүнэн турар маһа кирдэн кэллэрэҥҥин сразу диир туохка мыттахалура. Ол же курдук кини эмиэ тыыннаах материал бэйэтэ туспа туох материал ба. Аны кини эмиэ сыһыан эмиэ арыйатын буолуохтаах. Киниэхэ эмиэ ол же айылҕаны кытта үлэлиир буолаҥҥын кинини эмиэ ылан хостоон ылы-ылы тыыраан оннук үлэлиэххэ наада. Киниэхэ сыһыаммыт оннук буол. Ото кини састаабыгар элбэх элеменнаах эбитчи. Хас элемент барыта киирэрий? Төрдүнтэн тахса диэтин дии? Миэхэ оллону билигин ити бэйэм чечийэн көрөйүнэн төрдүнтэн тахха элемент ол оксидтар бу кинини. Онно ол араас бар табаарты көмүс таба, үрүҥ көмүс табаартын, цветной металлар да бааллар, тяжелый металлар да бааллар, алиен миэхэ дәрэ все-таки ари туох эппиэтинэстээх сыһыаннай ханан материалга. Саха сиригэр эн бу үөскээбит, туттубут кэмнэрин эмиэ история быһыытынан үөрэппит буолуохтааххын. Хас сыл анараа өттүттэн биһи дьоммут туһанар эбиттэрий? Биһи хаахайрыгар 4 тыһыынча, 5 тыһыынча биһи үйэ иннинээҕи тэн биллэр иһит баара. Дьоннор манна олоруохтартан иһит оҥорбуттара. Ол иһиттэрэ буола билиҥҥээҕи тиийэн кэлбит холобур история. Онон онон буолла историябыт оҥоһуллан тахсарба. Ала маннык ылан көрдөххө холобура туойтан ордук үйэлээх материал холо киһи оҥорбут материала почти суох курдук да буол. Историяны барытын бу той иһит кэпсиир. Бу иһит ис хоһооно, суолтата уонна бу ойуута бичигэ туохха ананарый? Бу иһит буоллаан Анатолий Николаевич Алексеев ити научнай үлэтиттэн ылбытым картинкатыгар это били картинкаҕа бар бу уруһуйгара бар табы. Үс атахтаах чорооммут бу туга диэн прототиба диэн мантан мантан аҕалан үс атахтаах чороон үөскээбитэ диэн маннык били чороону буоллаҕына ити Саввин түбүлэтигэр көрүөххэ кини буоллаҕына именно бу маннык чороҥ маннык туохха бу атахтара туоска ууланан бараннар били быһыгар ыйдалларын булбуттар этэ ол онтон дьэ версиялар бараллар бу туох тоҕо маннык атах сылдьарый бу туспа сылдьарый диэн аны скорее всего буоллаҕына туох диэн бу бу круглодонный сосуд похоло ити биһиэхэ түҥ былыргыттан биллэр аны Лена Кузьмина наскальный руйдарыгар эмиэ маннык ииттэр бааллар Онтон бу буолла бу кэлэн буолла бу түүр комук бастаан кэллэҕинэ кэлэригэр бу атахтарга туруорар диэн бу ытыктаан оннук иһи кутуа иһити ытыктыыллар бу. Ол ытыктаанна биһиттэн тэйитэннэр бу атахха туруорбуттар диэн. Ол кэнниттэн дьэ мантан үс атахтаах чорааммыт хаҕаланан барар диэн. Ти кэлин бу. Бу буоллаҕына бу кулун атахтаах уот төрдүс уон үс үйэтээҕи иһиттэн. Онно бу интэриэһинэй диэн бу круглодоннай. Оттон бу ол же кэмҥэ буоллаҕына плоскодоннайдар бааллар. Ол аата били плоскойда атаҕа суохтар сиргэ тураллар. Онно ол материала бу окентан уже халыҥаан киирэн барар. Онно уже ол халыҥаан киирэн барбыт уже мин интэриэһэ именно бу ымыйахтаах культураттан хаалаан куонатахтаах культуралыы маннык былыр маннык тонкай керамиканы ылаа дьиуттар диэн мин интэриэһиргээн үөрэппитим. Уруһуйдара буоллаҕына бу эмиэ тугунан тугунан уруһуйдаммыта туойуттан атын туойунан итинник уруһуйдаан бараттан уруһуйдар оҥоһуллубута бу оруйан били түүр комук тууттан ылан туруорбутум бу хири хири көрдөрөр кини бу. Түөтаҥы хайытан баран торуйдар онно былыргы туохтартан обычно туох үлэ баттаан оҥорор. Биһи улуустарбытыгар той арааһа эмиэ уратылаах туу эбэтэр барыта тэҥ тойдорду. Это по идее хака республика хака хака хэригэр буоллаада тэмин аахпыппынан аҕуонтан тахса бар карьерын тоҕототун буоллаан уже переработкалыы диэбиттэр урут алата урут строительный материал курдук оҥоро диэбиттэр эбит. Аны холо улуус улуус аайы баар, ону буолла только были эмиэ арахсаллар той-той бэйэтиттэн. Холо даже бу куорат таһыгар холор биир өттү бардахатын той, биир өттү бардаатын той. Оны эмиэ хептаахтык дьаһаннаххыныттан любой дьигинэн хайа баҕа туойтан киһи туох бара оҥорон таарыан эппэ. Эбит. Эн оттон элбэхтик айылҕа сылдьарым буолуо, ол карьердарга сылдьаргар айанныыргар сиэри-туому төһө тутуһааный? Кымыстаах, алаадьылаах айан баран тэмми көрдөөбүт. Эми быйыраа дьатанар эбит диэн дигин адьаммыт идэрбигинэн бар адьатанар эбит диэн иин маннык кеми көрдөөбүт. Бэйэбит испитигэр тойдустар бардахпытын даҕанандык тутуһаатыыбыт. Аспыт бу иһит нөҥө кэлэр буолла дии киһи организмыгар. Улахан тутулуктаах. Холобура бу иһит быһыытынан атлаһарбар мин хайдаҕа атлаһарым ордугуй? Бастаан тойга сыарба Анатолий Николаевич бүтте, Анатолий Петрович Романов диэн. Туохта Ленёктан төрүттээх Аммаҕа олорбут керамист киһи үөрэппитэ. А кини били былыргылыы барын оҥорор буолан били хайыыр кини били аныгы туохтарга ыстыбат, ол глазурга олох ыстыбат этэ. Миин онжук үөрэппит оннук били баран хаалбыппыла. Ата кэлин глазурь үөрэтэн көрдөххө глазурь эмиэ туспа технологическай туох процесс ба. Киниэхэ мөһөптөөх подход надо, билэр киһи надо, үөрэммит киһи надо, эптээх оһох условия надо оннукка. Оннукка улаханнык оҥороон оҥороххо деп тоққа мен оннукка киирэ табаппын биле барытын былыргылыы оҥораатыгы биге материалы. Оннук оҥордохпутуна эрэ бу хэптаах материал оҥорор. Ата просто холобура просто водополощениялаах иһит глазурдаадахпын деген барытыгар бассар бу. Но онтон уже тугун үтэрэмиэр. Дьиҥ свойствотын үтэрэмиэр туой. Глазурун эмиэ ажаха арахсар ди. Ана тем более алка туттабын диир буоллахха уже маннык тугун бу бэйэбит туойбутун онно ол кэлии кэлии глазуру көрөммүт уже термическое ити туох диэн бар расширение термическое расширение диэн бар ол это буоллаҕына глазурь онно буолла бэйэбит туойбут буоллаҕына итиигэ арахса хайыыллар температура посадката уларыйардаҕына онно микротрещиналар индиэн үөскээн халыктарына оны бар болар онно киһи дөссө көстөр буолла дөссө ничего сразу ылбат буолла ата көстүбэт буолан эппо Аны кэлэн онно аһылык киһин турдаан ол трещина кыпкыр микротрещинаны киирэн онно уже бактериялар үөскээн киирэн буолла. Онно онно турбут аалыҥ уже наоборот куһаҕанга кубулуйан киирэн барар. Хайдыбыта эмиэ оннук радиацияны биэрэн эптиэн Хайдыбыта это основном туохта тяжелые металлы диэн буолар. Токсичные металлар диэн буолар. Кадмий, бор, кобальт. Аны ол уруһуйгар эмиэ буоллаан кобальт адьахай тутталлар эти өйдөөн көрөргө буолар. Наһаа яркай краскалаан буоллаан эмиэ кыратык хэрниэххэ наада. Уопсайынан сырахтаах уонна болҕомтолоох буолуохха наада эбит. Аа, уопсайынан более манна наһаа китайскайтан гырынактан дуулахантан дуулан били Аһыыр аһыыр нежелательно вот эти мастерскойга оҥороллортон дьиҥинэн миэнтэн оҥоро-оҥоро онно аһыыр эмиэ мен токуйбунан оннук нежелательно. Саха ууһа оҥорбут, саха тойдьута оҥорбут иһититтэн аһыыр да санаа да астык буолаа диэт да. Дьиҥинэн оннук Куттаах бэйэтэ тыыннаах. Да. Ну, опять же, онно кыратык эмиэ бар болҕомтону ууруохха наада. Туох диэн бартан биир сатепит, санепит ити эмиэ бастаан ирдэбиллэргэ эппиэттиир онно кымаахы биир баар буолуон наада. Хайа хайа да керамиска, хайа да ууска биир баар буолуон наада. Тоҕо диэтэххэ мантан уже барыстай туох бара. Оччоҕотугар эһиги бу наука үлэһиттэрэ уонна уустар анаан түмсэн, бурдук чинчийэн, үөрэтэн атыыга таһаарыаххытын сөп эбит дии. Дигинэн оннук хайыахха это би материалы оҥорордубут дии ону били хайа интерестээх керамисиин бу материалтан манна оҥорон баара буоллатта конечно би билэлиир па. Бу иһиттэр туох бөлтөр хайдахтар Аны бу манна манна бу херин хорьян аҕалбытым бу буоллаҕын табыллыбатах эт диэн. Ну ажакай туох бу именно бу конфликттаспыттар бу тойдар. Тойдарым конфликттаспыттар. Бэбэтин тапсыбат диэн. Тапсыбаттар бу бу иһиттэн туохта да хабат. Оттон биир көрүҥнээх туойтан оҥорботоҕун да чаман Той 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 биир биир тойтан биир оҥоһуллубат туохтаҕына. Оннук дьиҥинэн пайда та миа таххалик оннук. Эбээт туой кытта туой буккуйдаххына ити атырдаах тыылаахтын табыстахтарына дьэ үчүгэй үлэ таххар. Бу баар онно бээтинэн турар той. Онно эмиэ туохтааны туга уларыйбатах бу. Бу халыҥ баа буолар. Онно бу уу тэстэ сылдьар бу манна. Аны буолла эмиэ туой кытта туой буккуйдахпына бу манна бу арый кытаанах материал таххар бу. Бу манна уу тэстибээх холобура бу. Таһдьа туохта буолбат. Сөп элбэҕи кэпсээтиҥ, онтон билигин дьэ быыстапкаларга да һыртахха, дьаарбаҥкаларга да һыртахха маннык иһит дэлэй буолар. Чоҕуна мин ханнык иһити атылааммын, онтон аһыахпын сөбүй? Тэннэ улахан пока ыксыыр даҕаны туох буолар. Тоҕо диэтэххэ элбэх баай манна туохтардаах манна. Химическай элемент маҕата оксидтар баа бар. Мин бэйэм билэр бен эти төрдөн төт эти туга таарыдым ди баарын эппитетин таарбытым. Аттың ол аска хадда жаяры ынын теме бастан үөрэтен көрүөххэ наада болар ола. Аны ыллың нааны бу кимер оҥордоон диэн билигин аһыгыр пока бэлэм оһох буолаахпыт. Мин бастаан оҥорор бар хайы дьудум. Оннук икки бары болан көрбүттүн. Манна оннук хептаах били контакт испище диэн ити ГОСТнан бар. Оннукка хептаах анализ манна оҥорбаттар этэ. Билигин? Билигин билигин оҥоруохтар этэ буолта. Туойунан үлэлиир киһи Оннуттан хин үлэ спрос бар буолла эми предложение саны питеттен бир оннук туох бар болар буолар. Кытай ырынагар сахалы кытыялары чорооннору биһиги үстүк көрөбүт. Ол иһиттэн биһи аһыр кыахтаахпыт тойон холобура бу чинчийэр үөрэтэр киһи хараххынан да көрөн билэр буолтахан. Онно сувенирная продукция бар. Аны аһылык аһылык кene уонна туох кene араарыахха араара үөрэниэххэ наада. Сувенирная продукция уонна пищевой диэн итиннэ туох ибит билин глазурь тутталлар. Глазурга эмиэ дааны тарахсаллар пищевой уонна сувенирная Отон мин атылааччы киһи хайдах бараммын билэбиний? Улахан сыһыана суох киһи. Ну ман хараккынан хайда болатан ол сувенирный лавка Сертификат, ону маннык документ игин диэ курдук бар буолуохтаабы да, холобура аскана муп боллаана. Аны кытайдар берихтер ова ара эти улахан эти бии компаниялар бу көмөлөктөр иин холобура эти чорон 21 вектан килеттен итир кыхта быраптаахым кинерге бар бу бар буолуохтаах па дии оннук документ именно тойдаргар тойдаргар онно эти глазурдаргар. Глазурь холобура эн иһэ хороҕо техническай буолар диин, хороҕо бу пищевой аһылык киэнэ буолар диин. Ота ол сертификатка эмиэ суруллуохтаах. Да, ол эбээ туруллуохтаах. Онно оллаана обычно били техническай глазурь диэҥҥэ осан глазурь оҥороллоро свинецтаах буолуохтаах. Оччоҕо плотно это хрусталь парбытта. Онно наһаабакка не холобура. Тоҕо такка кини свинья элбэх. Ол же курдук онно глазурың эмиэ свинецтаах буоллаҕына плотный буолар, көрүҥэ үчүгэй буолар. Но онно аһыыр нежелательно буолар. Чо биһи хадара Аалык ура нежелательно буолар. Сирэхтээх оҕустук биһиги киниэхэ сыһыанныахпын Ари саат. Холор былыр ото история бар, Римская империя тоҕас түбүтэ. Онно именно элиталар бастаан глазура оҥороллор, это глазура оҥороллор осынан. Айан бараннар элиталарга тарҕаталлар, элиталара биле гажан элбэх элбэхтик бие хайылар гажаллар. Сөп, онтон эн историяны эми үөрэтэр буолуохтааххын, музейдарга көрөбүн диэн кэпсээбитин. Төһө үйэлээх материал быһыытынан билэр уонна төһө урукку былыргы иһиттэри көрбүккүн диэн бэйэҥ? Это материал быһыытынан төтөбүн историяны кэпсээччи бу халыр кини эрэ бар. Былыргы историяны кэпсээччи, оны атын материаллар баччааҥылы тиийэн кэлбэттэр. Онтон билигин бу той иһиттэри 10-сы, 19 үйэҕэ туттуллубут иһиттэри Саха музейыгар көрүөххэ сөп. Биһиэхэ бу күннэргэ Саха музейын үлэһитэ Татьяна Старостина ол иһиттэр тустарынан кэпсээтэ. Хахаларга хас биирдии киһиэхэ, дьиэ кэргэҥҥэ хас биирдии киһи бэйэтэ туспа иһиттээх эбит былыр. Ол иһин былана кини иһитин атын киһи испэт. Бу кини эрэ бэйэтин иһитэ. Бу холобура бу мантан кини бу биир киһи иһэр диэбит курдук. Ол иһин буллаана хас биирдии киһитэ иһэр уонна бу балаҕаҥҥа киирээтэ китте кини бу иһит барыта хоту өттүгэр турар. Балаҕаҥҥа хоту өттүгэр. Ону барытын дьахтар барытын быһаарар уонна хайдах тур көрөр, истэр, хууйар, тарыыр буоллаа дии. Баҕарчах диэн ааттаах балык буһараллар, эт буһараллар уонна үүтү үрүмэҕэ бу оргуталлар эбит бу маннык иһиккэ. Ол иһин буоллаана көрөгү курдук бу көрүҥ эрэ бу тутаах өттө олох уот сыстыбатах. Онтон буоллаана бу өттүн көрөн көрдөхпүтүнэ бу уокка сыҕайбыт буоланнар бу өттө уже хараарбыт өҥнөх. Бу бала бу туос иһи бу туой иһиттэргэ араас көрүҥ ньыманнан оһуор түһэрэллэр. Бу туох иитин ии диэн буолар бу маннык нуучалыы эттэххэ арочный орнамент бу уонна төгүрүктэр нуучалыы эттэххэ крестообразные узоры диэн буолаллар олор буоллаҕына бу маннык штамповка методынан түһэрэллэр бу кытыытыгар бу буоллаана бу иһиккэ холобура бу уруккута эмиэ маннык тутаахтаах эбит ол тутааҕа алдьаммыт бастаан тутааҕын оҥорон хатара түһэн баран иһигэр олордубуттар. Оһуор буоллаҕына саха ытарҕата, дьахтар ытарҕата барбат да, ол оһуоругар майгынныыр. Бу сарбай аллара түөр сарбынньахтаах түөт уонна буоллаҕына икки өттүөр эмиэ икки өттүттэн тахсар курдуктаах. Уонна бу аллара өттүөр обычная штамповка эмиэ маннык кириэс ойуута бар. Кириэс ойуута бу туой иһиккэ наһаа элбэх буолар. Былыр дьоннор иһиттэригэр наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһаллара. Мээнэ быраҕылла быраҕаттыы сылдьыбаттар, мээнэ быраҕа сылдьыбаттар. Бу холобура бу иһит алдьаммытын да үрдүнэн холобура кэнники кинини иккистээн оҥорор иһиккэ буордарыгар эмиэ куталлар ээ. Инньэ гынан кини иккистээн эмиэ оҥоһуллар. Бу иһит манна биирдэ оҥоһулунна онтон быраҕыллан хаалла диэн буолбатаҕа. Бу кэнники оҥорууга эмиэ иккистээн кэлэр бу бу иһиттэр. Дьүһүнэ өҥө састаабыттан эмиэ уратылаах буолаа дии. Туойуттан тулуктаах. Хайа эрэ дойдуга маҕан баар буолар, хайа эрэ дойдуга кыһыл баар буолар, хайа эрэ розовай баар буолар. Дойду-дойду киэнэ той-тойа атына сымба. Оны билбэҕэр хэп түбэндэрэ холбуоххун эп, это или Оттон дьүһүнүттэн састаабыттан диэн буолар. Огнепорнай, тугоплавкай, лекоплавкай диэн арахсаллар. Дигэн уопсай туга атак онтон өҥө эмиэ тахсан кэлэн иһэр барда. Оттон тоҕо чопчу бу туойу үөрэтэ чинчийэтигиний? Туойтан иһит таххар буолла, онтон үчүгэй строительный материал таххар диэн. Клинкерная керамика. Иһиттэн саҕаланар. Ага, иһит иһит үчүгэй тахсар буоллаҕына, ол уже строить үчүгэй хаама үчүгэй строительный материал ити бар диэн. Интэриэһинэй үтти. Оччоҕуна киниттэн туу баар оҥороххо буолла дии. А туу баар оҥороххо. Холобур бу бу биһиттэр бааллар дии Маны валла шлиповкалаатахха бу маннык туох буолан хаалабыт. Гранит курдук буолан хаалабыт. Көстөрө. Бу килэбэчиэн бу холобура. Бу буоллаҕына бетоннааҕар кытаанах материал. Строительный бетон буоллаҕына хэттэһэлэ 5 мегапаскаль дии тутан таһаарар строительный материалбыт. Бу буоллаҕына 104 мегапаскаль. Ол хэтте хэттаҥар 104 Разница бут. Оны туохта японецтара жака үөртаа дьылтара бэһэбискайҕана. Онно буолла именно туохтаргар диэн землетрясение буола сирдэргэр именно керамика диэн керамика керамическай туох материал ордук устойчивай уонна экологическай. Кытаанах материал аттыбытыгар баар үчү дигинен. Буола манна биһи бу материал хаама кыыта диэн бу материал бадараанга тэстэбит. Хуола хуола тэҥнээн биэрээрибит онно били үрдүгэ кутабыт онтон дьөрдүө гравий кутабыт. Хоҕуруулар иһин ону билэллэрэ Өссө маннык дьон этэллэр той эмтээх дииллэр киһи илиитин сүһүөҕүн эмтиир, радиацияны оборор дииллэр диэн иннээн туох диэн Корейская статьянаахпыт манна буолла урут Кореяҕа тоҕусан иһир дойдудуга буоллаҕына туой иһиттэн аһыыр кэмнэригэр онкология курдук ыарыы почти хуа дигин онкология уруккуттан бар но туой иһиккэ аһыыр кэмнэригэр онкология курдук ыарыы холобура аҕыйах почти хуа курдук диэн суруйаллар. Аны боллан аны привязкалааммын онтон тахсаммын ити тоҕоннугуй диэммин хаалаан үөрэппитим. Аны туой туой эмиэ туохтаах бэйэтэ энергиялаах диэххэ да ити реликтовый источник земли иҥин диэттэн истэбиппит хоһор дойдутуга бардаах айыр хайдарайым биир хынньанар ди чэпчиир инде аны тоҕотун баарылар бут дойдуҥ туойуҥ буора это буора диэн буора туохта энергия таһаарар вибрация таһар. Ол вибрацията бу бэйэҥ организмыҥ сааһыланар оннукка. Оны ким Вернаска үлэтигэр еще көрүөххэ. Оны именно онтон тирэнэн холобура бу именно бу туойга бар диэн осанан реликтивый источник земли. Сөп, онтон бу биһиги асчыттарбыт той ити эмиэ бэйэлэрин үлэлэригэр туттар буолан эрэллэр эбит. Бүгүн биһиги биэриибитигэр анаан Николай Атласов той иһитигэр эт аһы астаан көрдөрүөҕэ. Бу далбары диэн иһит. Бу иһит буллаҕына формата сымыыт курдук буолар. Инник иһиккэ ас минньийэр уонна амтаннанар диэн. Мин оҕотох токуйдаабатаам. Команда буолан токуйдаабыппыт. Алтааны бар, кини руһуйдаан биэрбитэ мин идеям. Ону була көмөлөк тэрилтэ оҥорон биэрдэ. Тоҕо уопсайынан бу маннык туой иһиккэ киирдим диэн. Тылга этин хымнатаарыбын ылбытым. Плата холоро биһи бу манна буһара буллахпытына кытаанах эт чааһын ыламмыт манна буһарыахпытын сөп буолар. Биһиэхэ оннук шанс биэрэр диэн. 13 час буһарабын сөп. Но дьиэҕэ буһарар буоллаххына, 2 час хэп оҥорор. Улахан повар кэтиирэ, хайыра, наато ким да кэтэбилигэр наадыйбат. Средняя Азия, Кытай им барыта эмиэ бу иһиккэ маннык иһиккэ буһараллар. Хаамай бастаан аллараа түөр эт уурабын. Эт аллараа түөр буллаҕына тоҕо диэтэргэр уун бульона аллараа түстэҕинэ этин сочнай буолун хатан хаалбатын диэн. Овощита үөһээ түөр була бу овощи барыта сок берер. Ол иһин кини наоборот умайдын хаттын диэн. Холор мин хотооппун жарик гыммаппын үөһээ түөр хатын бэйэтэ жарис гын. Баар кутуоххун сөп. Туох баарын ағандас Хортоопуй уонна эт буолуон сөп. Эбэтэр рис буоллаҕына холор плов уже оҥоруоххун сөп, маннык же. Маннык же туох оҥоруоххун сөп. Гречка үчүгэй баайыктабыллар. Аны буллаана гириинэн үчүгэй диэн бастаан иһитэ сылыйар. Иһитигэр сылыйан туох баар бу иһидьээ баар тугу барытын объему барытын сылытар халгыны. Ол сылытан баран биирдэ дьэ температура тиийэр. Ол кэмҥэ оһоҕун умуллан сойон киирэн барар. Ол сойорор кини наоборот аны тутан хаалар. Сразу сойон хаалбат. Аргыаҕайдык, аргыаҕайдык, аргыаҕайдык сойор. Ол иһин буллаҕына ас олох атын амтаннаах буолар. Ханнык асчыт бэйэтин аһын, бэйэтин приправатын эбиэ суоҕа диэн. Дьөлүһүөн баар. Дьөлүһүөн бэйэтэ кыра амтан биэрэр. Үчүгэй баай интэриэһинэй баҕайы. Ону биһиэхэ айылҕа барытын витамиҥҥин иһин барытын бу уже аскынан биэрэр буоллаа дии. Хаппахтаатыбыт. Бүттэ. Уонна онон ас астаан бүттүбүт диэбит курдук. Духовка һылыта иликкинэн уураҕын. Били равномерно хайаатын диэн. Ол кэнниттэн биирдэ жаргаадык бэйэтэ һылыйар. Уонна 2 чаас турар. Современнай да технологияҕа биһи буор куппутун дэһэ дьэбит диэбит. Мантан ас минньийэр, ас минньигэс буолар уонна киһи доруобуйата туһалаах буолар. Аспытын хаппахтаатыбыт уонна 2 чааска духовкабытыгар угабыт. Дьэрэ, үрүөххэйит. Дьэрэ доҕоттоор, аспыт буста. Киһи киһиэхэ кэпсээбэт. Маны боробулуохха наада, буһарыахха наада. Күн дэлэйэ биэрии көрөөччүлэрэ бу курдук ас астанан, доруобай буолун. Николай Атласовка махтанабыт, онтон биһи кэпсэтиибитин салгыахха дьэр бу интэриэһинэй оҥоһуулаах чааскы диэххэ дуу иһит турар аллараа түөрдүнэ сотуору майыхтах баҕалаах тутууна кэпсиэн дуу. Бу бу иһит буоллаҕына формата Меня туохтан көрбүтэ Анатолий Петрович Романовтан көрбүтэ кини бырахтаабытын кэнниттэн форматынан албыттар миэхэ. Манна алларата уотум атыахха, манна чайгын иэнэрнэргэ. Сымыт курдук быһыылаах эбит көрдөрөххө көрөөччүлэргэ. Маны болла ис хоһоонун бу оҥорооччу автор имя тугу тиэрдибэтэҕэ. Аны скорее всего бу былыргы бу туох диэбэ куругуладомка ди бу биһитин турар ди. Онно вот бу атахтарын дьыбы кэллилэр ди. Оны аны кини тугун кытта тэҥниир били Сардаана Эбэккиини кытта тэҥниирэ буола. Чинчийэр киһи билэр буолаан дии Саха сирин туойа уратылаах да атын дойдулартан. Уратылата мин били строительный материаллар төлөрөн көрөбүн. Хакайрыгар буонна үчүгэй муллит үүнэн тахсар. Эти муллиттен охсон эти туохха бар. Эти фарфоргаган бар. Она ити керамика хаамай туга буллаа дити. Хаамай кытаанах минерала. Ити алта сетте алта хетте башка лимус алмааһын уон уонтан алмаастан чарыйкар гынан баран кытаанах материал ити. Россия буолла Томскайга оҥороллор аны. Аны баха хайрыгар көрү быыллыҥнаан уматтыҥна үүнэн тахха турар тибэт. Дьиэ уот туттарга уже спокойно тахсар материаллар бааллар. Аны уже производство таарын или туохха былыр строительный материал уже полноценный даже импортозамещение холо Москва анда жекке холор ыытыахха да диэн токкуйдум. Строительный именно строительный материал обычно маннык клинкерный кирпиччэ тип туохтан керамогранит да буоллун хахайын туойа ордук үчүгэй. Олата оннунан үп-харчы көрүллүөн наада буолуо, анал программалар үллэхтэрин наада буолуо да, болҕомто ылыан наада буолуо. Осана болҕомто ылыахха наада. Тентакудатын тоойдохха бу үчүгэй баабы материалбытын та батарааҥҥа хуолга тэпсээ дьыбакка вот импортка даже атыыга киэҥник таарыхха хэп материал бу. Олата мин бүгүн кэпсиитин өйдөөппүнэн бу биһи саха туойа чинчийиллиэн уонна үөрэтиллиэн наада эбит. Да, күүскэ это билин күүскэ диэн осынан болҕомтоҕо угуруохха Василий Николаевич, олус интэриэһинэй кэпсэтиини бүгүн иһиттим, дьэ уонна түмүккэ көрөөччүлэрбитинэн баҕа санаабыт. Атын бастатан турантан туойунан дьарыктана дьоҥҥо этии хумаарабын. Биһиэхэ буоллааны быһа хайыр хэптаах осынан үчүгэй материал тахсар кыаҕын биһиги дакаастаатыбыт диэх хумаарабын. Оны ылан уже били Россия таһымыгар күрэхтэһиилэргэ барарга, конкурстарга барарга уже киһи кыбыстыбакка дьаадьар оҥоһуктаргын оҥороххутун өптүөн этэбин. Атын көннөрү дьоҥҥо көннөрү дьоҥҥо диэн буолсанан нэһилиэнньэҕэ туох диэн этэбин. Туойбут алдьархай биһиэнэ эмиэ эмтээх, хуолта уураммыт диэххэ дылы. Эмиэттэн эмтэнэн, доруобуйа көннөрүнэн, оҥоһук оҥорон, дьону эргэнниттэн маннык үөрдэ туруохха сөп диэн этим. Эйиэхэ бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Онон күн дэлэй биэрии көрөөччүлэрэ биһиги эксперпит сүбэтин, аматын бэйэҕит олоххутугар сөптөөхтүк туһанын. Чэгиэн буолуохха.